맡기주게 이 missionary 나를 섬기 Yarak serkajing pendek Isyari ng bigi kamunsay Lagi kajukin Sohing kwang kulasay Nanawang din kay maling ko Hanggang siyong Kamadulong nandin Sa perkay kain mo siya din Gatang jin Yu Jesus Banyak siya Rupa Gangwa shu Ban hai din Dang Jesus Ang jing em trong ca Liu shu trong ca jing em ca na Văn Thành chu shak đi ca ra Văn buốt ya Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ